Já, sportháttur með ykkur hérna á þessu mánudagskvöldi og við erum komin í fimmleikana eins og að leggur sig og já, bókinni á með draum sem ég var að gefa hérna á þann Nú ég komin með á línuna Einar Ólfsson, einn af höfundum bókarinnar Komdu blessa á sællæðingi og gleðilegt ár Já, takk sem leið Hvernig hefur það? Bara ljómandi vel ekki verið að bomba þér í gegn núna á 13. Jú, það sprengir hérna út allt Já, það ekki spyrja því Já Herðu, svo ég byrja aðeins að spyrja út í bókinni Já með draum Hérna, hvernig kom þessi hugmynd upp að fara að gera þessa bók? Já, það var, það við, hérna, fimmleikafjörnsamandi var 45 ára og við sáum að það var nauðsvönd að svona eins að gera eitthvað í tilefni afmælisins mm-hmm. Og ég hafði gefið út bók áður í skíðabók og hérna, þetta var lásum nokkuð auðvelt fyrir hjá mér að fara út í svona verkefni ja. Þannig að hérna við drefum mér því bara að virkjum alla í reyfingunni nánast og fengu fólk þess að sendi nefni og ég svona setti þetta bara upp og það var svona uppæðu að þessu ja. Þú ert já, þú náttúrulega hefur sem þetta verið að vinna vinnunum þín að segja rítari fimmleika sambandsins Já, að má eiginlega segja það, ég held ég búin að rita eða skrifa hérna bara fyrir ævina, sko, ef ég get sagt svo. Já. Já. En hvernig hefur þér svona fundist árið 2013 núna í fimmleikunum? Það búið vera rosalega flott ár hjá okkur, bæði í hópfimmleikunum og áldafimmleikunum, og standast að okkur rosalega vel í erlendum mótum og hérna bara öll starfsemi hún iðar og blómstrar á öllu vikstöðum get ég sagt sko En í þessari bók þá náttúrulega erum við með Evrópumeistara og fleira til hérna í bókinni og mynda hérna eiginlega öllum miðgötum eða ekki? Já, svo til, ég segi ekki öllum en félögin höfðu valið það að senda myndir af öllum miðgöndurum þetta nú 9000 diskundur sko þannig að það var kannski ekki alveg gerlegt að það kæmst allir í bókina en í sömu félögunum þá er svona meiri hluti diskundana þannig að það hérna það mjög skemmtileg nálgun að geta fengið sem flesta krakka í bókina mm-hmm. Finnst þér vera aukast áhugin fyrir fimmleikur núna á Íslandi? Já, alveg tvímanlaust. Það sýnir sig bara að öll fimmleikahús eða það sem að fimmleikar eru stundar, það flóðbult og það langi biðlistar. Mm. Ef við hefðum fleiri hús þá væru við með, sko, við erum með í dag, eða síðustu ár, 2-3 ár, þá erum við yfir 10% aukningu í reyfingunni sem að er, ég held að sé, 1-2, sko, og tvær íþrugrunar sem að geta státa af því Já. Í landinu sko þannig að það gríða og það náttúrulega búið að vera mikla framfærir við aðstöður hérna á Íslandi já, fyrir fimmleika fólk Já, sko, ég nú ekki, kem ekki úr fimmleikunum en eftir sem ég skilist þá sé, það eru aðstöður það sem að það eru með besta sem að þekkist bara í heiminum Við erum mjög betri aðstæður með hérna Norrlanda frændur okkar á Norrlandunum þannig að hérna það hefur verið vel staðið að þessu hjá okkur En aftur á eins og bókinni hérna Já með drauma það náttúrulega fullt af viðtölum við fyrrum afreksfólk og fleiri unga fimmleika iðkendur eða ekki? Jú það svona verið reyna sko þema var reyni að búa til draum þannig að eins og bókin heitir sko og að hafa hana svolítið fjölbreytta, þannig að það væri ekki mikið og endilega lestri, heldur að það væri eitthvað stikla á sögunni og svo þessi viðtölu við núverandi og fyrirverandi mistara og svo svona greinar inn á milli sem að, þannig að, já, var eitthvað að hafa hana svolítið fjölbreytta. Já. Skemmtilega. Þannig að þetta er, já, allan að mjög fínt fyrir þá sem vilja fræðast líka bara fimmleika yfir höfuð. Já, þið sjá svona svolítið þverskurinn í íþróttinni og hérna það eru svona svo hérna ákveðum við að setja svona hvatningarorð inn á milli
þú veist, þú, eins og hérna, ég fletti hérna upp á einni síðu sem ég hef svolítið uppaldið hjá mér, sem að, hérna, skíðamaður, því ég nú skíðamaður, þá stendur sko, segir hann hérna, Ingimar Stenmark, sem því, besti skíðamaður allar tíma, því meira sem ég æfi mig, því heppnari verð ég. Þetta er engin heppni, þetta er bara æfing, sko, en svona settingi segir, er svolítið skemmtileg snúningur á innheldinu. Og maður sér það líka á fimmleikafólkinu í dag, þetta, náttúrulega, þetta er bara lífstíl hjá þeim, þetta er, þeir eru æfing á hverju með einasta degilega. Já. Allt árið í kring. Já. Sko, dótti mín sem er 11 að vera 12, sko, hún gæti verið í salnum, sko, allan daginn. Já. Það er alltaf eitthvað nýtt sem það er að gera og ný atriði og endalaust framför hjá þeim og bara það að hreyfa sig og svona reyna á sig og vera í félagskap líka. Já. En nú var, náttúrulega okkar, helst að fimmleika stjarna hætti fyrir að Íris mist? Já, en mér skilst nú á að hún væri nú jafnvel til að koma aftur, það var nú flott ef hún gerði það. Já, ég veit að þessar hérna, eða sko aldri hann er að, sko hann er að vera, eða sem sagt, aldri fimmleika fólks er að hækka. Þannig að hérna, ef að það eru aldri þá kaupi það ekki alveg hjá henni, hún það var endilega að koma aftur, sko. Já. En svo kemur, svo ef maður gerist ekki, þá bara kemur maður í manns stað og því að þetta er, hérna, þetta er svo breið hreyfing og góður hópur, fimmleika, og hérna, hóp fimmleika krakkar nokkar er gríðarlega flottir krakkar sem að sannaði sér svo sannalega núna í haust, þeir hérna, náðu Norðurlandatitlinu. Já. Og gefur svona, já, vonur fyrir haustið í Evrópumótið. Mm-hmm. Og sem, svo er náttúrulega, já, stórt mót núna árið 2014 á Íslandi? Já, það er hérna allir stórt og stendur mikið til og við erum að reyna að, hérna, vinna í því að gera hérna, flott og það tekur tíma og mikið mannskap í þetta. Mm-hmm. Hvernig er það fyrir áhuga sem er ennþá hægt að nálgast bókina eða ekki? Jú, við fórum þá leið að selja bókina sagt, sjálf, ekki í gegnum bókabúður því að þau hérna, taka ómikið fyrir það fyrst okkur og það sem að þetta er svona fjáröfnuleg í leiðinni fyrir okkur þá sáum við ekki að það var ekkurat leiðin en það er það nálgast bókina hjá fimmleika sambandinu og hjá flestum félögum. Já. Þess félög eiga að hafa bókina og þetta nálgast hann á þar. Já. Þannig að að gera, kíkja þarna og setja þetta í afmælispakkana? Já, alveg bara tvímælust og þetta er bók sem á að lifa í nokkur ár, þannig að þetta er svona góð gjöf. Já, ekkurlega. En Einar, svona hvernig leggst árið 2014 í fimmleikunum? Bara mjög vel, við erum að morgum að fara að halda uppskýrhaldiðina og þar sem að við erum að hérna, velruna hérna, afriksfólkið okkar. Mm-hmm. Og það er svona, er bara gott start á nýju ári að hérna, að gera svoleiðis og við erum að eitt af því sem við erum að gera, það erum að hérna, við erum með svona afreksjóð sem við stofnum fyrir ári síðan. Já. Og það erum við alltaf að heita, sem sagt, okkar helsta landsliðsfólki sem að, við veist ekki, krakka þau vera hérna, setja í þetta fleiri 100.000 og jafnvel einhverju krakkar eru konum með 1 000 000 í kostnað. En við stofnum fyrir ári síðan afreksjóð sem að er einmitt að taka á svona málum, sko, þannig að við náum að styrkja þau. Og það er eitt af því sem sagt, stjórn fimmleikasambandið fór í að stofna þennan sjóð. Og það eru, þú veist, fleiri atriði sem að við viljum hérna halda áfram að gera á nýja ári. Árið leggst rosa vel í mig. Já. Fyrir sambandið og byrjum ekki reyngunum í helsinni Einar Ólafsson, þakka þér fyrir og við verðum gaman að hitta því á þessu ári og það verður vonandi að þetta verður bara eitt flottasta ár fimmleikana Takk fyrir það Já. Takk þér fyrir Já, eins og hann kom inn á og þá er hægt að nálgast bókina hjá fimmleika sambandi Íslands og hjá flest öllum fimmleika félögum hérna á Íslandi Þannig að endilega tryggja ykkur eintak að þessari frábæru bók, hún er heilar 192 síður og það er alveg allt í henni sem hægt er að finna
og mjög mikið myndum og skemmtilegheitum og skemmtilegu viðtölum. En hérna eftir smástund þá ætlum við að heyra í fimmlaugakonu ársins, það Dominika Alma Bellani. Það ekki langt. Þú ert að hlusta á sportþáttinn mánudagskvöld með gesti frá hæli.